Pamiarsa, kawéntenan kendaraan listrik sayan kadautin olih krama Baliné. Akéh produsén motor listrik uleng madolan ka Bali. Pinaka silih tunggil pasar potensial ring sajeroning ngadol motor listrik duénipun. Kendaraan listrik rauhé mangkin kantun kalimbakang olih produsén otomotif. Puniki mamargi sangkaning akéh kawigunan motor listrik ring serahinan kramané, sakadi motor listrik sida ngwetuang hidup sayan séhat, ramah lingkungan, saha ngirangin polusi udara. Makudang-kudang kaunggulan motor listrik taler sida selah pamargi kendaraan masa depan. I Madé Wicipta Adi Sukarya, Ketua Adamolis, Asosiasi Dewata Motor Listrik maosang, anutin data saking Bapenda kuartal kedua, wénten 7.800 kendaraan listrik sané terdaftar madué STNK mobil listrik wiadin motor listrik antuk kuartal 1, wénten 4.300. Dadosnyané panincapan panglimbakan kendaraan listrik ring Bali kakantenang mamargi becik. Yang terakhir itu kalau nggak salah kuartal satunya sekitar 4.600 dan sekarang udah naik ke 7.000. Jadinya pertumbuhan dalam 3 bulan pun lumayan. Jadi saya harap masyarakat Bali, mumpung ini masih ada subsidi, jadi ayo kalau emang ada dana lebih, mari kita mulai belajar menggunakan motor listrik atau sepeda listrik yang lebih ramah lingkungan. Saputra, Bali TV.